Warrington Bari Chittaranjan Mukumu School o waire wai EVM deramani patimungno twiwi lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Swkangni simi saktharmung naharjakliya hwnwi koksilsamung tubukha IPFT ni GS Swapan Debbarma. Phaidi hinkhe aswk asalni patimungno twiwi IPFT ni GS Swapan Debbarma tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk. Na, ang swkango bo saka, puila 8ta, 8:30 somoyo ang oro jephuru visit khlai thangphuru, returning officer no, sorry, presiding officer saka, omo hwnkhe 12 Ramchandra Ghat ni, 29 Warrington Bari. 29 part number 29 Warrington Bari Chittaranjan Sriti. Sriti SB School je polling center. O jaga o tabuk tei waisa phungo to 8:30 somoi disturb wngkha, thik wngkha hinwi borok saka. Je karone ang aphuru kisa saliya, kintu tabuk ani kwbangma voters complain khlaikha, bishes kore 4 number, 4 number jeta abo ani nijini IPFT ni je prarthini, a jaga o no beshirbhag disturb, mane jara vote rinai borokni o button, spring low wng thangkha, press rikhe tei kok sai phaiya, apni khlaiwi vote ri maya wnglaiwi disturb wngwi tabuk teisa complain, ani voter rok complain khlaiman bagwi ang tei waisa oro phaiwi tabuk apatoto o machine no thik khlaiya sa, jate vote tang thun hwnwi complain khlaimani pore, obo tabuk stop o tongo. Ar abo suda ani complain ya, presiding officer ni bo complain, jara polling staff jara tongnai rok, borok engineer no saka hwnwi sao, kintu ang already direct ang returning officer bono bo phone khlaikha, eke je karone obo tabuk apatoto stop tongo, machine chini demand obo totally replace khlaina wngthun, voting machine replace khaisa chwng oro jate vote tang thun, abo chwng, aboni bagwi abo stop tongo. Eke tam hinani tabuk abo chini Ramchandra Ghat o sudo o Warrington o simi ya. Apni khe tinta jaga voting machine disturb wngwi replace wngkha. Eke aro no jodi replace wngkha hwnkhe oro bangachura machine bai oro vote jate nanani ta thangthun, abo chini borok complain. Hwnkhe abo, aboni bagwino chwng tabuk naisinglai tongo. Joto voters chini bwskango kosto mosto khlai tabuk naisinglai ma tongjago, borokni voting machine othoba engineer no naisinglai tonglaio chwng. Khoini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.